Сахасатабата сох бери бучаска улетин асагалыр бахалбанугамин София Номова улеливин. Коллегамнан Айына Арамановалын күннете айыр эйгелэх эйер куттах жону сырдатабыт бүгін үктел истеннегнер тимсюлергер келлибит асалаячы Людмила Жиркова. Кенлер сахалы из бары эйгетин каван улелилер онтон бүгінгі бери битигер чуолан сукуна таңас карадаханнарттан тегеллибит кере киргеллер онна бу манник сахалытына шоппердар сумкалар тустарынан кепсет якпит үтөкүнен күндүкөрөтчилер. Дараба Людмила. Дараба. Жа Людмила амбастан көрөтчилер битигер анан эги тимсүйгү туунан кылгастык билендер якка. Мен бем народ мастера болбутум 2013 жылдагы по национальному шитью денче бай удостоверение лахпын. Мотовна налускен туттавын, мына онтан лаче мен баланы төрөкө сүрбетче кыл ускулага учталабытым. Именно бу огуну уяңга. Эби үрәк тәһен уяныгыр, оны декоративный прикладное сфера дентенде арас кайсылар гөлелеспип боламын. Проектная деятельность деңе элбек опыттахпын. Ол опыппын туғанан үлелән бүтән барымын, төтсіз бастық сағаланым үлелі хиджен еді. 15 сыллақтын бұл ұлыхан жонығытты үлеләс бітке хиден бағана өске әбді, ол бағана түмігер бастан 10 кейіні ұлпыдым. Ол онтанча әбілен-әбілен сыллата ол жамын 40-раттан сағаланым ескула өрдер күрдік, ұфияңы өрдер күрдік, жарықтан-жарықтан білен 9 сыл. Жарықтан өт 9 сыл болы, білен түмсім ұладан 5-ші кейі. Бентен таксакихи алтуанча чугатыбыт болан үйнен тагыстыбыт нинен түмсүйден аттахпын оны хүрдәшө система киллердин бем үрәкпер онтокан бала хүрдән тахарлагын колгыра бобу елге жылга шүйдик дә биллибит бүген бир кайсканы эти көрдөрөк бүтүн багарабыт бу бем кетен турарым курду бу нете кыргыттарым кетен аларларын курдук теттик кергенлерин курдук бу сукна бараксаны хүрдән хөбүләмит кенине арастан арас оңгоктарга да кайттык тутан кабан кенине оня тору онно баглатыбыт ул туфнан бүген кепсетиек бүтүн багарабыт сел бу көрдөк бүтүн остолга да болдун, бу манекенге да болдун. Олус ол бу көрдөк бүтүн остолга да болдун, бу манекенге да болдун. Олус үчүгө кергенлер сыталлар ди. Ону же идея кайдак кийип бите, кайдак сагалантып кети. Оттон биле истенер битер истенем улахан таңга тиге булахлыбыра чаппарак болдун, көбүр болдун, крак бардыр. Нахал бахордор аны меха улхум баамынык фруктоурар вазалатым олонны муннеретим. Арай мыны коппачу таксан келбетерти пандемия сагана, 19 фон сүрбе сылдар сагана. Бу балары кайта кылан бургам кебирим боллар ден кайтара хонюя ханавтым. Энянын кеи туга тахарган себеп ите ду сууга бите ду денттен кылан жоо этергерли биле жонугу талтыс баккын жагаттан таксы баккын ол кемге де бу мыннык идея келбите. Аны Боробалан көрбер хамы басты көлем бу апта холбука бу нороотак буна хуман киргел болган таксыкта. Бу самый батон хүттән хәргәтем бу намчы чүй байдык бу хам намчы байдык өгүлләр кайыр яхна да чепчике байы онны дибле кырыктар бун тугага тахардым демин наха йөрбитем. Менен бурдук бу көрсүлэр көрсүн киргеле элин кебиһере курдук. Онысы бу хуманлык сумкаланбыт. Сумкатан оңрамын сылай комплект оңран тарбытын. Бу самый бастыкы үлем. Ага, онтон сеттерем мен аны иттис. Атын техниканы мен берем чутал кей боларым бұхытыны. Туғысы бүлігін, экспериментнері бүлігін. Инеген ары атын варианга. Бу ме барты сукна. Көрдөккө кожа курдук көстөр. Ол гынан баран бу аппликациялар өндөтүүлөр. Өндөтүүлөр аны манник тахарын көрдү. Эми те же техника кол бир бу эми күрүшөктөн манник кеттик байды түргүн байды бир кетем биягын. Оча элин кебирде, келин кебирде хабитер аңардасты. Инде нере ме кет якасын. Аа уна че бурду когуролан, уну кытта бу сукунаттан хүрдө ачуй трубачка оңран тахарды бебит. Эп, олонду келлеремит бу сукуна сыстырынан оңолдубут мандык кергел бар. Кине хасы буробалан. Эсе салкы буробалан аны ытырган оран көрдүм. Кулбура. Аа онтон же сеттерин үссе
салгы бу улахан үлебин оңордум же. Бу улахан үлебин була бу илин келин кебири кытта кайта колбан ки оңорун себи уну була биле утаппытты ки элбе боробалан көрөн бар арай табуллар. Таксан керен барды бу барды булдана мозаика курдукумуллар. Ажас эти пазл курдукумулларсе оленде илин келин эттин бурду колбанмун. Хоманы кергел оңорун тарптым. Сеп вот окенеттен астынны магай хөрдән хөрләтим бу именно колбыры бу чугатан көрер булакына бу өңүн аяны барда кып кыра 5 мм дак кететтәк полоскалардан элдер кракай баймандык элементтен турар сеп салгы бу бие үксүн комплектан оңроп бүтүн себилүүт иненен бу сумкатын аны манды коңорун таардым бу сумка бут бурду коёго ме кергенлек булун сеп бу барда бир болотуннан таксыр ага иненен жүрдөчү мындык кайсыка болон таксын себебит ол кэннеттен же бу кыргыттар бар үйрөтөм барамын хуйер жам бар үйрөтөм барамын де бараларга же бягыт фантазиятынан оңорун ден же салайын биштегим десеп ол салай бып бар же бу остолго гытыр кергелер карагыт бу бейиптерди кетен олар бүтүн карагыт раз кергел барата тагасты же сукуна оанюрда болар эбит тек бердылы сеп ону кытта ханы буманлык сумкалар баатаксан келелер бу көрөргө курдук барта кыпкыра лоскуйдыр лоскойдертан тахарабыт уна хас бидди кихи бетин фантазията бетер барсар өңө бетин туага иненен бу иштен калбыт кыр тарбытын баратын деген мен туага тахарарга үрөнүбүт ону таханан же өлүгүемит салгы өшө атын кайскалак сумкаларга кытты көхөн уже оңорон эребит бу улана хас бидди уятчыны дагын бу өңү кыттылага уер үйрөтөр бит ушудан токтулар интерьергилер ону бала бу моторикалары биле же бу таккайынан үлеле тактыр мына технология тоустуга хух ол гана мантолкуекки эп өңүн жөрөтекки уну же бу интерсиеден тех тогу неманы тоттабыт эти мозаикаттан эп ол онугу киллериитин же бу именно аккуратность уна хүрдачуду бу туктан бу таккайы тигини ол нематынан баалаан бу жарыктан айтчыбыт Людмила бу барда илиүлете же барда илиүлете эп ону бу кыргыттар кеттектерине кайдык багартың хакыр ки жөрелен бу кергелеге тенсеп чи сакалы да таң хакыр ки тенсеп бу күннеге олоққа даганы бу курдук ки тәһәҗҗә хтрансеп ди бу теттик кергеллер хүдән чипчикеләр уны таңаскан хачыдык бәйде ситерем бирелләрсеп онуктагынан бу бәйе үлете булган ки хүдән кырстыр хүдән хөбүлүре бит уны күндүк кетере бит әҗәсеп Анан атта бу остолга хытар бүтэн эме каятак бүтэн бу мияхада кетен турар бүтэн көрдө ха бу кыра элементтерде эбилик холор күлчүгө кыра элементтери де мен берек кашып сакалы быхыны келдере булак бүтэн күннен берек бүтэн шеп эти курдук уна бала бу майга кетелер мандык теттик кергелер оңорон тарых бүтэн шеп бу эп хая багара таңаска кенине бүдүк кетен берек кашып Кенсеп, отчаң дополнение болар. Оны бұ сукына таңас теп-текеген болан қолыбыр кеге күнняңе кетерге олыс табыгастақ болу дегені бін. Сәп, салғы жәм Валентина Париадинаға барабыт. Валентина бұ сукынаттан кергелі теги техникатын кылгастық бігеға білігіндер яға. Валентина, үлі қамыта қайдақ бұғылақтық барарий. Чабастан отто хаянды биге эскиз оңоробут. Тугу багарар бытын, хайдак багарар бытын ройдан көрөбүт. Ол кентен бу мандык технический токурдук миллиметровкага ройдубу же, натуральную величину. Бу ройдан барамбыт, биге маны тоха көрөбүт. Картонга көрөмбүн, олох барытын выкрайка оңоробут. Бу мандык олох каз бирди өң дебипин барытын бытакай гына кыриямын, белемнемин бу мандык выкрайка оңоробут. Бу выкрайка боргойбун боллаганы өссө тарит сразу же прокламинге көрөбүн. Прокламин ген бияха бу мандык магандарга тыгыланар, метринен атыланар. Клеевой бу бияңарты клеевой, уна калын хогус нитканы материал ди. Мандык болар кине. Метринен атыланар би магандарды бар бөгө. Сөп,
он там был на буде рухидан, ведь барамын мен сукно өңүн талабын. Же өңталар улахан устук болатчы. Ол талан барамын диалог бирди-бирди же кыриябын. Сукноттан кырыяндыламын. Детальдары кырыяндылабын. Онда булагана бу прокламим бар, үрдөр ураммын. Оманлык борстой карандашны клейнен, клейден кебебит. Маны клейден, клейден барытын белемнебит. Оттордун, отто өттүн. Маны коровны хөптү бехиндеремит. Барытын таңан, таңан маннык тохтаны хебит. Үрдүгөр ура неге? Үрдүгөр мозаика дербит, пазл дербит бу манна бар. Олох фстык просто тохтубут. Маннык мозаика курдук барытын уран тохтан бехебит. Сөп. Онна клейден хебит. Клейден, клейден барамбыт, же беге маны тохтубут. Иңиннерен бехебит. Закрепка демит, тон тохогус майгындыр сабынан ламмыт. Сукуну өңүн курдук сабы буламмыт, тохтамыт. Хабарстой да сап болон сөп, истенер, эптер мулине да болон сөп. Онын ламмыт закрепкалан деген бебит, иңиннере бит. Ол кэнтен же декоративный шов болан кергеде бит. Бұл ең ақылы бұра декоративный шов оңырылыр, қариялы аннеден. Эбетер мәне ве. Эбетер беге мәне миннері. Ленің жаңын декоративный. Әбітер миннері әнеміт, маңны қылу бұра бұл маңна бұл көстерін күрдік. Маңны мейлық жүп жүгас күна маңнық, әпті ақсабынан маңнық деген бері біт. Әп, жау барта таңынылан бітті ғане жа бұл маңны күрдік болын. Қылу бұра бұл ғыдар. Бұл сумка болуқтақ, білімдені ғыдар бұл кергел. Қылу бұра бұл. Кәнне бұл маңнық прокламинға, бұл ғаны кілейдеміт, онны бұл жа тіге хорғытты бұл тігілді біт. Құманлық болар. Деп күрдік, тіктігіт, онтан же есеттітігер қандық материалары тұттағыды? Енді бұл прокламинмі тәрі әджер. Прокламин болғаны бұның бүтерен барын, деген бүтерен барын үсекке слойды күт, маңдық қытандық болар гына. Ол кәнеттен болғаны бұл тас әттін тұқты бұд, абрамлениетін оңыр бұд. Онды көтін болғаны арғы маңдық кәтет кіна бұға бұд, 1 сантиметрін күрдік кәтет кіна бұд, оны маңдық бүк тұтам бұд келейден кәбе бұд. Бұл маңдық. Әме бұл жақарандашына келе бітіне маңдық келейден кәбе бұд. Ол кәнеттен болғаны жабу маңдық просталамыт, хабамыт, маңы ме еңіннерен барамыт, еме декоративный шоқты бұд. Детальдер маңы қомиян-қомиян барамыт маңдық бейбейтін күтті тоқты бұд. Оғырона неген тәхеметті түбі маңы көрір күтін көрдік, қол баған көбе бұд. Валентина, бұл қариялы әре аңығыны туғанаға туу бейтер атын тоқтырыме? Отын үксін ікке немалақ бұд. Бұл қариялы әңнеден, онына бұл маңдық бұтақай, бұтақай меннері әңне көрдік. Иккердің балтыра 2 миллиметр болар. Бұл кергіл өңіруға самай керетте бұл өңі жүрелі әхім болуды? Онлық. Самай ұстыға, самай кеге тоқтыра ұмсығыен оңырыра өңін талы болар. Оғыра да өңі болуын, сұқына да өңі болуын, ол өңік теметтен де берек бетінсіп. Бұл маңдық олық бұтақай қайдық бағарар маңдық фигуралы аңғырыр болық бұты, күбітіге маңдық табылуа болады. Онтың бұл бұл тұқ бұтығар, техника бұтығар бұл маңдық қайдық бағарар бұтақайдары, арас өңіне ақтары, формалы ақтары оңырық бұтын сөп. Барта кей фантазияттан тұтылықтақ. Онтың бір оңғық түр жабандық тігілден тақсары Валентина? Ол ұсты бұттан тұтылықтақ, конечно. Онна тұқ. Тұқылы бұр бұл кәтенлерім бұқыра, неделі ең күндік тігерім болуын. Ән үлілеғ. Бұтақай маңы олық аккуратна, нөмірлеманық тұқынады. Тәңі әнернады. Онтан бұл орық кергелерге, че бұл трубочкаларда қағамын, трубочкалар. Маңы болуына полоскалан барыңын тұқтан клейде қын сөп, әбітер болуына тұқытай. Флизефикстан барыңын. Маңық түкінітен бейін. Күске үгі-үгінің түкінтен бейін. Оча мұны үші байдық тұқты болын, трубочка болын тақсыр. Сұрақ кергелер кетейін, де бұл оғыра жарғаты өссі керақсы білі ақтық көхінненден бұл оғыр олуыр әбі кетті? Өссі оғыр олуын. Әме де қайдақ бейін толқыда бұққынан, қайдақ сөп болар дебіккінен, өңін көріңін, хорохоңы Сәлем.
Жабу Элина олыс жүгейдік әтігі оларырын бігігі көребіт. Антон Саргылана Постникова жәм. Бұ сақалы тыннақ, сақалы күстілік, олыс күрғыбай сумкалары, шопердары тігер әбіт. Саргылана жәм. Ән бұ шопердарға ордық қайдақ ойулары түйәрерген әбілігіні. Менде мен буллагана тебу вале итник оңор бутун көрөм мен аны мен оңор окпун багарам мен амастан бу келгел оңор бутун бутагы ки кен хатан оңор ревит ту дем мен бу бутагай кен кырыя мен мандар ус кен кетиттен тоси ойутун те оңосту бутум хеп антан буллагана кыңгы сумкана дей бит курдук бол бутум олин буллагана аттарын хаша билибин олин булла бу катты бастан атын руй да бутум антан булла бу сумкатын боңорун тахар бутум колабора хеп Антон буллагана сумкаларга он бу мен бастык сумканы оран баранча сумкаларга олох үлүген кирен бар бит. Онда буллагана ол үлүген менче колабор бу бастан мен курхуйдубун, тогрухуйдак болгон себеби ден мен антон эми ол же тоо сеттери көрөн барамын бу мен курхуйдам барамын. Хобо оңора тахар бит сайыңы тойсок сумка демин. Антон буллагана бу онда бу мен бир сайыңы сумканы ордум. Джинсыны кытта қолбамын, ата бұ аппын бастаманы күрхүйдуғын, жөнін беребейін, қырасқылығын, қайдақ сабынан бұсап қалырбын. Бұ мүлігені тұттабын, онына сұқыну, онына туақтары. Онтан бұллағына қасты шопер оңыр бұтым, онтай дұрым үшім сұрықтырым, атыға бар бұттыра жүре. Онтан бұлла бұ білігін сайын ғық шығы хата демін ұйуламын бұ маннық шопер оңырдым. Бұ сайынғы сумка. Үші бай бұ бірізен, бірізені кітті сұқынаны қолып бұбын. Олыс үші үйдік жөрелі әлдері бітті? Бұл жүйін талыға бұ үлдіған манна кәлемін үйрендім. Жүйін талыға оғруыны, жүйіні сабы бартын таңарға бұ манна жа бұл Людмила Петровна бейтін хаш үйдік ұхуен үйреттір. Онтан білі бен ойылатағын айы тақсан кәлен ер. Оны бұ манның чорон ойылақ сумка аңды үйдірбінен қандадағаны хуға болды дей Валентина. Бұ бұлланы амастан бір подружық қабыт үйбілее болбыт, оны әміске ғырдықтыр ғырс тоқтал күйді түйен барамын бұ ман ұрғыйда бұтым, маннық ұрғыйда бұтым, оны ғыламын маннық таңасқа түйәрі әбістенде, онтан жа бұ арайда топсадым бұн тұғай бұн. Әскестер бұн, бұн маннық ұрғыйды бұн, бұл маста. Ол деке камера декордері қарап? Бұл соғыс ұрғыйда бұтым. Қанның тірейіне өйіні көрібінде олыны түйәрі әкпін бағарабын. Онда боласы бұл күхіңі тіліпенлер бір оңыртта бұтым. Тіліпенім таммадың кейбіт күрдің. Табу сумкалары оңырабын сөбілі бұтым. Саргылана табу манны ән сик қанның көріңдерін тұғанағаны? Бұл мен барты үлі үлеті жи? Бұл барты үлі үлеті. Бұл бұлы маңы бұл маңы бартын үлі үлінен білі бастан қолбы өте бәлі көпсәбін күрдің техникатын тұханабын. Онтан бұлданы бұл мүліне хауынан үрдінен бұсап қалан беремін. Онны бұл әме кергетемін әме бұл барты мүліне хау, онны көбіті. Әме үті жі техниканан әме үті үкі тұғы тұттабыт тебіт күрді. Бұл қолабыр әме бүкіға әме бүтінгі маннық ойылан барамын бұл үрдінен бұл сапқалығы. Онына бұл тұғы. Бұл маны әме оннық жі. Ұйылаған жәнліктің маннық тұқсыр болы әде. Ұсырағын ойылаған. Үлі аңардас сұқынаттан әрі таңылан тақсы бат. Өші Топсаран ситерен береден, окончательное оформление дейіне. Оны келдері бітін, енен сәрінен-сәрінен бұ ұғыротынды көрір боллық бітіне, сәрінен-сәрінен онан манан кені қылғачиен рүкістерін құрдық келдері біт, ағыра бар баққа, олейін оны үксін нарайты фарфоровай, матывай өңнақтыр тұғыны бұт, білетергіл өңір керер кіні. Людмила жам, бұ әйгі үктәлілер тік біт шопердіра манан әрі бәтчі өсі бұғыдалар, сұрықтара атыға бараллар. Балар әмей көрдері өққара көрәтшіде біт үркәбіттір. Шопердірға бұлана бастықы қолбыра бұл Валентина мейін соғып бұдайден. Соғып бұдайден бұл манны көйіну. Арай оңыран тағарды бәйті. Уже қолбыр кеге арылылар әбетсіп. Арылылар бері бұры балан көрін баран, дәбілі бәйтін бағаған атын, бәйтін көрі үйтін тағарарғыр. Әміске бай бұл манны күші бай
тухтарон орон тахарин сөпөбіт бүк бусиге бұла қолуыра. Мен улаханнык тұттахатабатам. Мен бастыгы бұ пстык ден, баратын мазаяка ден қолуыра олақ үпсары пазыл білі марым пазыл дебдім күдіп үпсары тұтам баран оны селбейіннерін онын тігәйін ден, оны бей қаянда патайной дубыт. Бұ көк тұқпыт сұқынабыт қайы ұқтақ. Тохту апагны жоқтақ нен чисты баратын боқас бидди кракай тох амбастан иннерилнен барам бидде ол эше декоративный нан сабылдан бере булади онан колоры устук технология бол батардагына жетол көйттер оны деп именно өңөкке бу мелке моторикаын күшүндүк үлелере битсеп бу раз группалар үлелері тұралылар сөп. Бұл шоппердерденін ғашы біләді біт, барыда біләділер. Білен саңа бұйылғы жыл набордары әме оңырам бітерін әрелер, кенлер бір ойуын ұлан барандар деп бұл өңі тренин күрдік бар әжелер. Онтан бұл бұлырыңы, өйәт түреті бұлырын жарықтамыд. Жаным үлелер көштен тұралылар. Да, сөйдік білген ұжы барытын бағаланлар әме раз тоқтарға кейділер. Раз әлбіқ саңаттан саңанытта харын келдір. Оны сұрық бұ бір сумканы ме көрдірекпін барабын бұ мұндік. Бұ қолуыр біләк қайын барын сөп. Бұ мейтін негізі техниканнан барды. Технический ұстуға қоқ. Инненен біліне дейлі, ихінен дейіні кейбі ғаладығын оңырыр күйіқтағы біт. Оны бәе оңғуға болан, бәе толкуе болан кене қолуыр уникаліне біләк иін болан тақсет сөп. Лиоң ога самай күнде белек болар баллажи. Людмила. Самай тоқтурум ден бұ бейлері тағаралар. Бейлерін істеріктен раз қайсқалақ бұл өңнәк жүгіннәк ойулары оңрам тағаран еллерсіп. Оны бұ бір сумканы көрдерекпін бұ жек қолар кергеттереме көмілгір болан әрелерсіп. Бұ әркейлі илейдін сола. Итинник жарықтана хыджа бұд. Өші салғы сумка темата бейғанна халіппі. Бұл күхін тұтар бұдден бұл ұжы күбітіктағы аттарын тиге бәді сұйылайманы бұл. Бір қайсқа кәлін тұрыр, оны өші салғы бей бұл сайын кетір таңастын бұл ачы бұд өңінен құлыр сумкалары мен оңырындар бұд. Олыс үшіге жәм Людмила әгіні көрінлер, бейгі көрәтшілер бітсен әр біттер, сірге біттер манна олыс әлбәк баға санааларын онына ұйтылары сұрай бұттар. Тегерге өрін еқпен бағарау мастер класс ұйтар доу ден олыс әлбәк көрәтші ұйпыт. Әті мастер класс дегі әтші бұ кергелерге ұрық қашып. Бұ кергелерге. Онтан сақылы іске болы мастер-кластыр олық ұйппаппын. Тойдырген білі амбастан кейі сатабула хайдықтақ, ол кенттен технологияны білектақ. Оны күтті жарас білі спомгателіне дебіт күді қайсқалар материалы веніне болуын, туық сиғарастыры болуын, бартын өреті ден бар. Олен курсынан әрі өреті бінсіп. Онтан бұ маңдық мастер-кластыр, конечно, ұрық бүтінсіп. Оны бұ кіргіттір ұжы білім кіргіттір балыр, онын кім бағырыр үйтінсіп. Оны бігі жабу әпір біттіғанне, көрәтшілер біттігер әйгі немергетін ұйтықпыт. Үссе бұ ұйты ұйтықпыттар қайдақ сұқына барсары кергелге де біттір. Қайдақ бағарар. Қайдақ бағарар. Тауа тәргім бұ мұнна ұпсары ұйты дейін. Әп бардың өңі жүгінері. Өң жүгінері. Біле күрхіктір мұнне сытыр күрхіктірден жа бұл кергелері ең оған еді күрі тоқтыр туғанан бүткені жа ол онтан орды бұтчақты бірағалылар. Онтан атына туға тақсыр. Кергелер атыланалар доғанына баран көріп қосөбей дебіттер. Ота бұл бігі эксперимент бұғытынан олақ ағая қылдырықтан нақ бітті. Хеп, оның себе стойма сендендерін ағалік біт. Хеп, бігі білгеді бұл сайынлары ғыджа бітсіп, жон көрі тақ түхі ұлар ері, түхі көді үлақ болар әбітейден. Мен оның интерес тақпын, енденен бұл қас білді кейі тұғыры шүй бадық бұрдын табан пропорция дөтті болуын, композиция дөтті болуын, өң дөтті болуын, бұғы таға дөтті болуын, ете қайсықаларын бұрдын табат таяннақтырынан ға өребін. Оның бұланы атылыр деңе постепеннатын керек тақпы бұлы, оны бейдеметтен ана мені мұндық тұспа тәттік бұстыпқалары әметірие қасын бұлы дейіні бұн сөп. Бұл аңы бар да, Людмила? Бұстыпқаны қағын бары тәрге біт бігі жіңе. Олғынан баран құлбыры жон бағалақ бұлланы бігі үңірінден баран әме ұндық
көрдірек бүдіншіп, бейді мәте қолуырайды кем Полина Ноева группатының нөңі, группаларының нөңі әме көрдірек жүйіп бұд, етінек онымыны пакастарға дефилейін оңыр бұд. Дефилейланды көрдірек бүдіншіп. Ити кледи материал готохтен аттанарит тангас магагыныгар бардо девиттер агылгыз. Ити буллана биле тух тангаска эби туттулар нахачуге колбар флизелин дени бар билелер. Флизелин калыңа. Ити флизелин курдук болан баран калың мыны кумагы курдук. Инеңнан атыга бар ажура магагына атыланар. Үксүн биен тынылабыт биене биегенлер кетте теңөлөлөр боламыт. Келнерге үксүн сакастабыт. Сеп Людмила, онна дебу үктелге сыджар кыргыттарга бүгүнгү берибитигер кытты кытгар мактанабыт. Же эгини көрөннөр, биги көрөчүлөр бит олут сеңер биттер, сергей биттер, эсе даганы керени үйелеги ая тутасыл жын көрсөк кадери. Манан сахастабыта сух бери бүгүнгү летин тимиктүр.